Beli keyboard dapat deskmat. Yes, beli Ajas AK816 Pro ini lo bakal dapetin deskmatnya yang juga cakep. Sebelum kita bahas kelengkapannya, kita fokus dulu nih ke keyboardnya ini. Ajas AK816 Pro ini punya desain yang ganteng banget dan ada beberapa poin yang bikin keyboard ini jadi kelihatan lebih ganteng lagi. Yang pertama, kualitas keycaps dan colorway keycapsnya. Keycapsnya PBT double shot dengan Profile MDA yang kualitasnya cakep banget. Surface-nya halus dan berasa kayak keycaps premium. Colorway keycapsnya juga ganteng, tritone gitu konsepnya dengan perpaduan warna abu, abu tua, dan merah. Poin keduanya adalah alu knob dan engraving logo segitiga yang tembus cahaya. Dan poin terakhirnya adalah build quality-nya yang cakep banget. Gue sering pegang dan review keyboard plastik berlayout 75% dan menurut gue ini salah satu yang paling oke. Bahkan kalau gue bandingin sama AK820 Pro, ini jauh lebih solid. Selain ganteng secara visual, keyboard ini juga punya fitur yang ganteng. Udah wireless 3 koneksi, typing feel-nya enak out of the box, switch-nya Gateron G Pro tactile, sound profile-nya talky, steps-nya sempurna, udah hot swap 5 pin, PCB-nya north facing, dan udah RGB per key, mounting style-nya gasket dengan plastic plate, dan baterainya 4400 mAh yang bisa awet sampai seminggu bahkan lebih. Nah, di paket penjualannya lo bakal dapetin manual book, 2-in-1 puller, kabel USB Type-C, extra keycaps, deskmat eksklusif, keyboard cover, dan 1 unit Ajas AK816 Pro. Nah, buat lo yang pengen punya keyboard 75% versatile, siap pakai, desain cakep, keycaps cakep, dan typing feel-nya enak di harga under 1,5 juta, keyboard ini wajib lo pertimbangin buat dibeli. Gas check out sekarang juga.